Kum 2025 April ni 29. Siar dingmi John bung 3 cang 7 in 15 sung ta si i, John bung 3 cang 3nak kha kan run siar ding. Khrih ah duhdawtmi u le nau, tuisun khalah nan tikcu le nan caan pe in hi kan Thuthang Ṭha hi in rak ngaisak dingah hmaisan kan run lo sawm. Tuisun i kan thupi dingah hrinsalmi na si a ṭul ti si ding. John bung 3 cang 3nak ah, thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding, tiah a ti. Hi kan siarmi hi Jesuh le Nikodemus an biakkawhnak si i, hrinsal timi thu kan hmu. Jesuh i ṭong hi Nikodemus in a theithiam lo i, nu i pum sung i lut i suahsal ding tiangin a ruat buai nasa. Jesuh in hrinsalmi na si a ṭul ka ti tikah na mangbang hlah, a ti. Hi thu ah Nikodemus in a theihthiam lo vekin mi tampi asilole mi ṭhenkhat Thuthang Ṭha simtu pawl in an theithiam ve lo. Ziangahtile hi hrinsal timi hi pianthar si hmang an ti i, na pianthar lo cun vanram na ngah thei lo ding ti vek hin pianthar a ṭul tiah mi an ti ṭheu. I ziang dang khal a ṭul lo. Jesuh na zum cun vanram an ti ṭheu. Hi thil dang ṭuantuahnak khal a ṭul lo an ti. Cucu tui Nikodemus i hrinsal timi a theihthiam lo vekin hrinsal timi hi an theithiam lo i pianthar an ti i, cui pianthar cu Jesuh zum pakhat lawng hin Pathian ram luhnak ah an rak ruat. Cucu an theihthiam lonak le i an palhnak i lai kha a rak si. I Jesuh i sim duhmi ah ti le thlarau i hrinsal ding a si i, amah Jesuh i thawkin dungthluntu pawl cun baptisma a si thu an fiangter a si. Cun Luka bung 3 cang 21nak, mi hmuahhmuah baptisma an lak hnuah Jesuh khal in a lak ve ti kan hmu. Cumi cu Khristian pawl khal in an run hmang lanta ta a si. Cun Matthai bung 28 cang 19nak kan siar si len, Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh, a tinak Jesuh i thucahnak kan hmu. Cun Marku bung 16 cang 16nak ah a zum i baptisma a co ahcun rundam a si ding, a ti. Cun dungthluntu bung 8 cang 12 sungah nunau ti lo, mipa ti loin baptisma an lak i Simon khal in a lak ve timi khal kan hmu. Dungthluntu bung 8 cang 37nak ah Ethiopia pa Jesuh a zum hnuah Filip in baptisma a peknak thu kan hmu. Dungthluntu 16 cang 33nak ah Jesuh zum timi cu baptisma lak hi a si ti a fiang. Cucu thawnginn kiltupa Paulu le Silas si thawi thawngtla pawl an suah ṭum ah khan thawnginn kiltupa i an innsungsang i baptisma an rak laknak thu kha si. Himi khalah hin Jesuh Khrih zum awla nang le na innsungsang rundam nan si ding ti a si. I cu thluh in dungthluntu pawl kha an hma a buahsak i cun Pathian thu an sim i baptisma an laknak thu pawl kha a si i, kha dungthluntu bung 16 cang 33nak kan siar si le fiang ten i kan hmu si. Curuangah himi hi pianthar i Jesuh zum lawng i Pathian ram luhnak kha si lo i, Jesuh kan zum timi cu baptisma kan laknak hin Jesuh zumtu ah kan cang sawn a si. Cun Lydia khal kan von zoh si le amah le a innsungsang pawl baptisma an laknak thu kan hmu thotho. Cucu Bawipa zum taktak ti hi a si. Tuini i kan thutlangpi vekin hrinsal hi baptisma si i Jesuh zum hnu i co le ngahmi si. Kan Falam Baibal sungah pianthar timi ṭongfang hi pakhatte hman a ngan lo, pakhatte hman hmuh ding a um lo. Cun baptisma hi cu 106 lai a um i, himi sungah hin kan sim duhmi cu baptisma timi hi Greek ṭong i baptizo timi si, lakmi si i, a dik be le tican hi dictionary sung kan zoh si len, baptiam hi ခရစ်ယာန်အသင်းတော်ဝင်ဖြစ်ရန် ရည်ညွှန်းခြင်း၊ ရည်မှန်းခြင်းမင်္ဂလာ ti khan kan rak hmu. Curuangah himi hi kawhhran sungih luhnak menmen khal a si lo ih, a hnim khan a ngah ih, cun a theih theh khal in a ngah. Cucu baptisma a rel duhnak a si. Curuangah Bawi Jesuh Khrih thuhla ih dungthluntu pawl in an rak simmi le hi dungthluntu pawl ih zumnak thu 12 himi pawl an va zir ih a rak zumtu pawl kha cu tipilnak an ngah a si. Cucu pawlpi sungih um in an hmin khal nunnak cabu sungih ngan a si thu pawl kha Thupuan lamah tampi kan hmu thei. Curuangah hi baptisma hi ziangtlukin a thupi. Piter cun hitin a ngan, Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 20 in cang 21nak kan siar si len, Noah a innsang mi pariat kha ti sungin runsuak an si, a ti. Cumi cu atu ih nanmah a lo runtu baptisma hi a khihhmuhtu a si, a ti. Curuangah nanmah a lo runtu baptisma a ti tikah baptisma hin runnak in pe thei ti kha kan thei ding. Curuangah hi Nikodemas khal in a theihthiam lo vekin hi Thuthang Ṭha simtu tampi hin hi dungthluntu bung 16 cang 33nak ta khal hi, nang le na innsungsang hi Jesuh nan zum a si ahcun nang le na innsungsang rundam nan si ding a ti, an ti ih, hi zumnak lawngah hin an ti tawp ṭheu ih, himi an sungte zai baptisma a zan a zan ih an laknak thu pawl hi an run rel tel ṭheu lo. Curuangah tui kan sim duhmi cu hiti vek ih rak titu pawl kha Jesuh zum cun pianthar an ti ih, curuangah himi piantharnak hin rundamnak a thlen thei lo ih, baptisma kan can hnu lawngah hin rundamnak sungih a luttu le rundamnak in thlentu sawn baptisma a si ti hi kan theih kha a ṭul. Curuangah a si, tuihsun ni ah kan sim duhmi cu hrinsalmi na si ṭul kan ti tikah hin, hi hrinsalmi a timi hi ka ih Jesuh zum ih pianthar menmen kha si loin Jesuh kan zum hnu ih baptisma kan lakmi kha in rundam theitu a si sawn ruangah tuihsun ni ah hin hrinsalmi na si ṭul ti hi kan thupi ih kan run hmannak a si. Tuihsun ni ih kan simmi hmuahhmuah hi Pathian in hrinsal kan sinak thu hi kan fiang sinsin theinak dingah thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.